Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Тӗрлӗ хулапа районта пурӑнакансем мӗнле нушапа килнине Надежда Александрова корреспондент тимлерӗ. Николай Нурсов Патӑрьел районӗнчи футбол пӗрлешӗвӗн яваплӑ секретарӗ. Вӑл Юхма тӑрӑхӗнчи тренировкӑсем ирттермелли футбол уйне юсаттарасшӑн. Михаил Игнатьев ҫак лаптӑк республикӑн физкультурӑпа спорта аталантарасси патшалӑх программине кӗнине пӗлтерчӗ. Объектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 16 миллион тенкӗ. Ӗҫсене кӑҫал ҫулла туса пӗтерме планлаҫҫӗ. Патӑрьел район вӑйлӑ район. Эпир кунта лайӑх районсен шутӗнче тӑрса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та укҫине уйӑрасси пирӗн паянхи куна май пур, укҫине уйӑрма пулать. Паянхи куна конкурсне чипер йӗркелесе ирттерсе ярсассӑн, унта район ирттерет вӑл конкурса. Эпир республика шайӗнчен 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑрасшӑн. Район хӑйне хушать. Эпир 7 миллиона яхӑн илетпӗр Раҫҫей Федераци спорт министерствинчен. Йӗркеллӗ кӑҫал подрядчика тупса йӗркеллӗ юридици хучӗсене ал пуссассӑн, муниципаллӑ контрактне пуссассӑн, подрядчикӗ хӑйӗн ӗҫӗсене тӗрӗс-тӗкел турӗ пулсассӑн стадионне хута яма пулать. Канаш районӗнчи Ӑвӑспуҫ Кипеч ялӗнчи Римма Васильева пенсионера культура ҫурчӗн шӑпи пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Римма Яковлевнӑна лӑплантарчӗ. Район администрацийӗ тӑратнӑ заявкӑна конкурс комиссийӗ пысӑк хак панӑ. Ӑвӑспуҫ Кипечри шкул мастерскойӗнчен культура ҫурчӗ тума Чӑваш Республикин бюджетӗнче 5 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Проектпа килӗшӳллӗн кунта 130 вырӑнлӑ зал, библиотека, архив тата ыттисем те пулӗҫ. Культура ҫуртне кӑҫал тӑваттӑмӗш кварталта хута яма палӑртаҫҫӗ. Паян клубе кивӗ тетпӗр. Туса паратпӑр ҫӗнӗ клуб, допустим, да? Питӗ тумалла, питӗ. Ӗҫсем лайӑхланса, йӗркеленсе кайма пултараҫҫӗ или япӑхланса кайма пултараҫҫӗ? Йӗркеленеҫҫӗ пек туйӑнать. Халь калап-ҫке, питӗ пысӑк уяв. Туйӑнать анчах-и? Ну, халь уже тӑрӑшатпӑр пурте. Ну, питӗ уявсене питӗ лайӑх ирттеретпӗр. Тӑрӑшас патӗнче. Клубне туса парсан тӑрӑшатпӑр. Сирӗн унта ветерансен хорӗсем? Пирӗн ветерансен ҫук, так просто хамӑр улах хӗрӗсем ҫавӑн пек концертсене хутшӑнатпӑр. Вера Чурбанова Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышева ҫула юсаттарас тӗллевпе ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна та шанчӑк парнелерӗ. Ҫула йӗркене кӗртме хыснаран 120 миллион тенкӗ уйӑрассине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.